Amar Tusita Puri Buddho Biharot Puri Pollar Kothin Sibodanor amar bego poille ei onusthanor poille mui salam janang, bondona janang Bhogoban Buddhore. Se poredi mui bondona janang bhikkhu songhore. Ar iyot ajil oye bek dayok dayika, upasok upasika jara agon, bekkunore mo toppettun ar Tripura sorkaro toppettun bekkunore bondona janangor. Mui bojoman guri huji oyong je ecche dhormo holabot mui subo oi parim. Amar Buddho dhormogan, ei Buddho dhormogan emon dhormo, sei dhormogan onno hono dhormo loge no bijai. Ei dhormogan jokkene ami monottun janibar sei, othoba jibone jibone ei dhormogan bepare chorcha goron othoba bujjon, sigune honodin ei Buddho dhormoganore feli no paribak. Ar ei Buddho dhormogan sarinei onno dhormor hoda sintei guri no paron. Ecche dhormo holabot ami, muiyo je iyot ajil oyong, moro ekkan punyor phole ecche iyot ajil oyong. Mui iyeno mone gorong je amar je Bhogoban Buddho bo je age, amar Bhogoban Buddho bo jiben tar upodesh je bani, dhormo je bani, amare hoi jeyegoi, se banigini tar moddhe olode ekkan mor, jiyen ikkunu mor, mui mone gorong siyen amar dorkar. Amar jiyen olode amar Bhogoban Buddho nijore hoj pele, judi ami nijore nije hoj pei di oi, sale ami onnore agat guri no pari, honodin agat guribar hoda ami sinte guri no pari. Te ami hono somoy ama poribarore hoj pei, ami hono somoy ama somajjore hoj pei, hono somoy ami amar ashe pashe jigun tar sigunore hoj pei. Se hoj panagan ugure ugure hoj panagan hoj pana noi. Jokkene nahi ami besi gurinei nijo poribar bore othoba nijo, ami nije je, mane, doinondik jibonot je ami je je gori, hoj pele ami je gori, se jodi ami besi gurinei mane hoj pei di oi, sale ami hitte hono hono somoy dega jai ami manuchunore hitte hisub gori. To sei amar Buddho dhormo, amar Buddho dhormor je bani, se banir moddhe hoyede je ami nijore hoj pele honodin ami onnore agat guri no pari. To sei iyegani, sei banigun amar monot ragana dorkar. To ecche dhormo holabot bej lamba soda hitte gele amar sroddheyo bhante dagi agon, bhikkhu songho age, amare dol dol, amare desona sunebak. To dol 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 guri dol dol amare Ponchosil, Ostosil, bibhinno iyot alochona upodesh amare suneyon. To mui senotte dukkito benne mor program elo Agartalattun direct ecche attend guri no parong, bekkune te senotte bekkunore mui ei idu khoma prarthi. To last time oleyo mui attend guri pacchonge, senotte muiyo mane punno bhagidar obar je sujukkan peyong, senotte bekkunore ar ei hoda hobar je ekkan diyen hoda hobar je sujug peyong, senotte mui ei mondir amar je ei Tusitapuri je Bono Biharor je amar committee age, sei committee-bore mui dhonnobad gyapon gorongor. Ar ei program-an dole sajeye jara tullon, jara sohojogita gocchon, bekkunore mo toppettun, bekkunore juju janei mo hodagan iyot thum gorongor.